a yuhumaba aron ane ha yuhumaba ane uga anone meme yuhumaba ane murone meme yuhumaba ane iyo ana anone meme yuhumaba ane shiroha ane yuhumaba ane naike nawosita ane naenaba ane aruta ane anime nawosi naenaba ane yaha ane yuhumaba yawa ombino hana roirohoge yaruma iya oma ina roia na yaruma iya maga ara iya ahawa nuwo iboni be ano yegero nuwo iya yuhaba mea ihuwa Yesu ebehia Yesu are ina bauna ahawa dirawa harige wo udahino ahawa wo udahino Yesu wa wo udahime niore umonon wo sagide hota padoga agamo Yesu agame yuhuo Yesu ay maya agamonwa urirwa haya taena yega yehu agame Yesu ariro beege oharunwi minwa nanu taena hota pade burasirina yega yene baya haane yuhuo Yesu ay hota padoge maina menonu yega yehu agame uo bia taena ware inane uo yega yehu agame taena nuo yehu chatauro ane nuon taena idabena yega yehu eme ungama yega yehu eme eameno yega yehu na ino ugon o gahite na emehu to ama yaruma iya ni wo udahino yaruma iya nuoni Yesu gonu berahe maraho dirawan woroa no egro satani ran wo mani ire ahino yega ya ana ranina ra utaena bayo nuor woru ga ra unu taena yega ne satani yuhu ane yewa yehira ana nuwo oruwo ya vera harwane dirawane nuwo dekeno owe iaba ya vera harwa dirawane taana nuwo me iano ba dirawanu buka umo yo ya hataana beare dirawanu owa nuwo hota badoge Yesu satan ia rahama Yesu rabado Yesu ran badorena Yesu ana ayru anga aron taana ranuwa be ano Yesu ana ayru ano satanda nu anasiri ano Yesu nuwo ano ari hota bada honumana Yesu wa bire ina na ibeya satana nu abirun ini wa Yesuran nu man ireno satanda nu hiwoma Yesuran nu ira ama ege boya Yesu oma ina ye arwa ya ma ina bea yega ya ana Yesu aron wa orha ana hino ngwa ini ha ane bayuhuma yaruma ya Yesu arwa ana hino Yesu nu yorwoga be diraware wa iano yehuwa Yesu amara iya dirawana ni omuwe nuoni dirawa ira ude dirawa ya urma arwa diraware wa I ui amara me dirawara u arwa dirawa sisiru me ano yega nuo iyo ane yuhuba me a yega be yana guri ma yega no Yesu ane ini me yega no diraw araga dirawa nuo ei uwe ano dirawa munaru seru orugen aron o satani o baga are yarumai o aron o ya satani bama amasi ane wa iyo anamani bauriami ano dirawara nuo ni yega Roma nuo dirawa ira ude marahoru morbe ya esa gi gede ora atana mana be marana dirawara uma la atana mana be marahore e ugon ra dirawa u ye munu iwa wa nowa dirawara ma nowa one mane e one u yuru ne la atana be muni ya dirawa onu na ga iru ya nuni idouri homa dirawa nu na ma ora bahuri na bene u ye bahata rohore ye bera ya ga ma ya dirawa no one wa wata o fa o bene o yari dume sisima tirone barulu maina rehoga sisima maina behoga dina wata maina ha no waro ma e bai ma yei douri mani eva iya iwa ya hari no wa bahuri na de uriru bahuri na heyone ya uba vera ha awa hari ya ga ya ma ya dirawa umani eva no wa ene kuda mahoi no goda aroro ma ya jabo etore no sisima ya ahura bari ara bari nai hota mai na jabo ni atie mani nai hota mai na ba yari ya ga ya madira ba be sukumani iyune be bado mai na da ma hu mani e hota mai na juhuari vedu mutu ma o mani
Nova nu ume wori diramine. Dirawa vedinu sugumane ni hene bera. Idauri me arbogani ceremani. Ela tana ve horo mere. Nova nu e no eves matte mala hori. Yar me he botamane ke la tana ve hori. Ine me mo osa hori. Ela tana ve hori. Dirawa e obba vela he. Yabuni wa ari. La tana wa dirawa ha vita garang. Dirawa ha jabu ini mani. Emo jabu vela ha hari. Dirawa ha me jawana oni yure. Amu ina malare. E bota badaga bayi hari. Dirawa wa ure. Dirawa ha nu la tana horga nu esewan. Dirawa amana panisi hoga hoyan. Yaroma ge wa Yesu kerisola ha nu abe maine venam. No wa no idoga wa bota maine uri mo go Yesu ha be maine venam. Era tana horga boru maga wa bo hona aro tana wa. Dirawa ha nu vela ham. Nu aro tana wa ago dirawa wa baura van. Dirawa wa ari hogo nu nama. Yesu wa ro satauro de ugamani. Nu la tana horga hona hoiro nisabe mani. Yesu wa uono ga habe mani. Yesu wa ve dada hama ye dirawa yo mani. Yesu ra wa ye hono dirawa no arewa. No wa ono eva chichima ve ga sino ye ho gara muina malahori. Yesu ye wa ve duo. Aba aro maina gara de Yesu bera mo me hora hari. Aro mai ve ni ho hona aruwa. Yesu ye awa mani. Vera ha awa mo ye hono o ye nume. La o ta ne wa dirawa ra haro ara yana. Ha ye ho man na wara ina mani. Dirawa na wara o ta ne horga na o ye nu gore. Yesu na beida hori ba. Na ra o ta ne horga a beida hori mo yo ai ho gamuni. Na ora na ro dirawa na ara no ba ini. O ino tite. Ara o ta ne mo ne dirawa ha mamo ga ba bema. O ye he. Na ora me buka nu o mai ne ya ana lo iare. Buka ya ni huwa Bible. Bible dilawa nu o he wata mai ne ye horu. Buka wa wata mai ne. Buka go ina wa mai ne. Bible wa mai ne taune. E wata mai ne Bible abe hore. Ya bo vela ro dilawa ye hilane. Nu onu mai na oru ini an. Buka wata mai na ore vela here. Bible wa o mai na romone. Bible o bino bauna ne. Dilawa nu buka o ya ana lo iare. Dilawara mana me beto me o ta ana lo iare. Dilawara mana me beto me ho. Eho e wata mai na bo ware da ga iare. Awa harwa gete o sa ina me ta enane. O haruno gete iya me go wa ta enane. Gabinya o ya ga ina wa amuso benane. O gabinya wa baroma inane. O ta ana wa iyo ana haru ware inane. Beto marina nu ai ba yu ho ma barole mane. Nu ba yu ho ma gabinya ha ugamane. O haruno gete o ta ana mala hore. O haruno gete iyo ana ma go o ta ana besine. Dilawara umane. Yesu nu awe rugaru ta ana nu ge yuwa mane. O kona ta ana le mane idoni ame yuware. De ubure tu are idoni ame yuware. Yesu nu awe rugaru o haruno gete me ta ana ge guda amane. Bible o wata nu o onane. Dilawara umane ta ana nu onen nagere. Ya hanu nu o oru e hore. E wata ma ina oru e hare. E kale siawa dilawa niri mune. Bible umane gabinya he oru ma go na hayo loho ko wa are. Dilawa nu e aru behi wa are. Dilawa baga haru bala aru behi wa are. Aru ino I dilawara aru e bie we mani. Yesu nu o ye haru bala dilawa wa are. Dilawa nu aru wa ma ina ne. Yesu nu o ba yoru aru ta ana wa are. Aru ta ana e dewa sai nu oru ne. E dewa ta ana ne. Dilawa nu buka umone wata ma ina ne. Gabinya wa ebe ugami jane ama dilawa wa bagamane. Ebe Yesu nu arano ama dilawa o yenu me an. Dilawa la uo ma biya wa aru ta ana wa ane. Satania nu arano wa aru wa yede wa are. Dilawa la uo ma aru ta ana wa mede mala hare. Satania dilawa ana monun. Satania mena ai wota ma ina u osamonun. Satania u osamonun. Awa egaresia ta ana o haine. Dilawa nu uri luo ma ina taune.
Orang si behi na me hoga na yo ka ta no ma ina ni. Ka ta le hoga ka no ma ina le hoga ka ni. Dilawa nu ma ina wa ya ka ni. Dilawa nu ma ina wa nilimu. Yesu aru kuda ma ina mo nu onu ni. Yesu nu onu ta ana kuda amane. Yesu ma ina amame na me mane. Na ai wata ma ina ma ya ka haine. Na wata tani ni silane. Avela hayo ko watana le hoga yebelani. Yesu ala una wa ane. Dilawa nu o yakane uore. Mua ide wao. Na iko namu wao. Ai dawe ini wao. Wona ka wao. Awa neru dawe iano. Nelu lalon wao. Ai daiba wala wala iloma. Ya itawe. Na ori na vela me lo hiyo. Na wani badole. Na wani aha ubeya uga ya. Na ida me uga. Behe bayema. Yani ni ye ha. Ni lawan bukaya ma ina ha ni waya. Ai dam dilawan bukaya uloma. Di lawan bukagelo ma uga anaga awe no ga hawa anoni. Uga ya ne wa no ya wa ano. E olu ga wa alu be hilu de to ya oyo. Awe no ni ho ma laima. Ali de wa la hino. Balo awe no bade da ne bawa. Ego ini alu be hi wa. Ya wa alu ilahe. E wa dila wa no ale. Alu ma ina. Alu e be hi la han ba de wa. Yani ihe walwamu anabeho. Yo ya bosiru. Na ai wata baraga sisilu wala dila wa wale. Na lo ihe ya laho. Mahon anamani. Mahau panna. Mahon anamani kali. Wasam. Mahawa hani timu manu ka halama. Dila na aluta bauluta wa. Dila wala wala atana ne bela. Bai nei wole bela. U osabao. U tana e balo. Ewa ya lo ma dila wa ona sisilu. Dila wala sai ge venam. Dila wa unu ene ba yuhu ana. Eba iya me ayo. Eba uga ano. Oh dilawalu wa maina. Dilawa o hauna bidahorina. Na bela na bata ena. Na wa itimu. Ya na o sawo. Na o ta ena loho. Na bela lo dilawale bawa iya. Yuhu lo satani one yuhu. Na o yenu. Ega ye de dila wa unu buka e mohani wayam. Ega ye hola hoka na yeho. Au maina dila wala nuna hamailo nuo UM. Au Yesu Kirisu dila wa wali. Taana nuo deha Yesu ugama. Yalma Yesu ahino. Nawa taana wale ina. Yesu nuo ono yenuma. Awa nuo ni mo halu nuo juwa iano. Aha ulawe na manu nuo e o yo o ini. Nuo wa dila wa unu ege ja haunu ye. Emulilo na ndewo ka Yesu lo nuo yuema. Na ibi Yesu la ye o waliem. Yesu la basire ya nuo waliem. Tilawa nu basire ya bola boy. Nuo e bona boy biya kona wagini. E biya ni wa Nikodima. Nikodima la Yesu ye nama. Nikodima ho wa ilaina. Nikodima e boy bono haro. Tilawa nu ora Nikodima ikam. Nikodima la verahema. Tilawa nu basire ya uharote. Nikodima la basire ya verahema. Na ile Nikodima la Yesu onewana. Nikodema awa hone tirawa ulanna nuo wale yo ini nuo niru na Yesu la verahama tirawa no pasire ya Nikodema la verahama bair hole Yesu la verahama ke puni oi ke vena Yesu la mani Nikodema na o hi holma. Dirawa ono arono hari babbe togana pasire ya gan. Biya gero hari babbe toga dirawa pasire ya gan. A osi hawa ya ga dirawa hadi barem. Geba dirawa no geba ra moni ron Nikodima la ho bayam Nikodima la o maari gaino abama ho bayam
Yeso woka bahuri hore. Maho mana one. Baro ya ora hene. Ni gudi mara oi mare hon mahone aronu rahene. Ibe bene ho gewa ya wata pada gewa ni gudi ma bare. Uriru maina gede na. Ekara siano uriru iyo ne maina. Jabo bawe rahe mo ya dirawa pasire gahe bawe rahe. Dirawa pasire gahe ro aronu ge jiwe mo. Uriru behera ege hawara ya manu ge ya jawa ini. Uriru behera dirawa uriru maina ge no jawa iro ini. Ye danu ege ona. Dirawa ona aronu ge baururu e. O aronu ge ya iminu bada maina hino. Nu ora mo ya arta na wa. Ye de dirawa nu abesana be mo. Dirawa nu awar be mo. Dirawa uriru nu ge ta na he ye jumo. Uru be ya dirawa ge o. E behera ta na be mo ge be jume ini. Uriru ta na ye bera ini. Dirawa no buka ge ro mo. Ida suya ma go ma ge thoro ya irona. Botoka ha sai thoro ba ura ne. Nu wa di ba ge o botoka ha ma ure o ian. Ya ga wa ma ye tom sai thoro yuma. Nu o to mi goda ma war te bera ya. Ya ga ha ga ya ma sai thoro yume ian. Ya ga wa nu nirimu. Nu o dirawa no arunu ga be me hu. Yo dirawa o ian. Ya ba daga me dirawa arunu abe ini. Ye so mana uri rami ma ana yore. Abe to dada kana o haru ini. Yeso era manu o haru ye. Ya ga o haru ga iraru ga ye yeso no arunu aru. Ya ga na dirawa one. Dirawa ra uma. E wata para ga bra yeso abe dahuri ari. No e wata para ga dirawa no hari hu. Ya ga dirawa arunu ge roha. Dirawa arunu abe mo yo dirawa yo ini. Dirawa no ruwa de no mo orbo ge mara. Dirawa no arunu ba be hore. Dirawa no arunu ba be ga dirawa aru ge ba o ini. Yeso aro na be dahuri mani. Yar mai yeso ara ga hiro ini. Ebe he ari inoi. Wahamu ge wa baba onu oro. Baba ye onuane go inawae. Baba hora kame go ari ha mama. Wahamu ga honu ye e wa ga emeso inawa. Iye e abada ha ga e wa ide de huna mahino. Iye e abada ha ga awa oro me huina. Barna yo ta anaga ara me wa ye shirina. Awa dega de hu ye dergo ona siri me hu no to aman te geiro. Ye ga de hu aho no gwama. Ye itewa wa ya yo wanonu. Ebe uranu na hama mahu bawa ya. Ani mu bado ma ina anama. Ahawa ya ga go mahu bainonu go ye bawa. Ye itehu ne bera awa. Ahori ora ho bera e. Baba no maho ta ge rota. Na no ga. Na itati e baba ane ba ya. Na ni arana ha. Baba na ta anage dirawa ochimen. Na wari na bagai ari na ihu bai. Na guda la o de berama. Awa ye dehu sa yo ga berame baba onewa. So ina be ya iro baba ha kamo yenuma. Baba Arya ira de biem. Baba Arya stom. Arya oroma. Baba na ta anage ro dirawa o era. Baba na di baba na ga aru mana ariyo ne umane. Baba hara oma ya oma hunone. Nana yo kono ma ina wa no. Hari no libera no. Ira o munu boy nano. Ini ede ugma bi ayano. Ama ba de anano. Woi u ba de aro. Sisiru me aro. Hari no gwa mu linano. Wa ga idele yo amna nya ga hono. Nani sisiru ono. Yesu oroma ya hunu wage. Dirawara nu wera ha nu ha wera ha mara. Dirawara nu wage mun ke ta an ga dirawane wa in. Nu wa ire mario no o ma ine ye in. Nu wa me so ina mara. Nu ta an ga dirawan wage me sisirumo. Dira ha wera hamuno nu ona uti ha one wa ini. Yesu Kristo nu ha ga iro nu e ma ina ini. Yesu sa saro we homo kwama. Hawa yenu mu kwama ikara ta ananu ga hawa yuama. Yesu kwama ikara ta ananu ona kwama. Ye ona sanu yenu ma karo kabine nu we ga ba. Ta ananu we ona nu ona wote Yesu Kristo ona.
Ahawa nuo euliara unemun. Ta ananu ha ekara hawa nuo euliara unemun. Ma ina gara yaga amnu harno tergon tirama. Tirana ra ta anahor. Yesu ogo armana harno ete bera. Ta anano ya ana Yesu gama. Ta anano ya ana hana juwa. Na vera anaro babano. Ana venani yo ario are. Nuo Yesu nu hiuro horu. Ni ane bera. Wahago dido ina wa amo inu yerumanu aro baba kame sisiruma. Dira waha ta ana yo gudame sisiruma. Maina. Nama ina. Awai dewa o. Nuo awa eme Yesu Kristo nu o alunuana lo iai. Wani mbakna Yesu Kristo waharo hore. Nawa animu bauna. Ei daga Yesu onu olo ala. Yesu a uelo homa bia babau alama babahala uelo alamani. Ebe ya omo nawa Yesu baka holun. Yesu la uma baba nawa hau nilimune. Nuwa animu bauna Kristo nu wahanu olo. Dila wawa airina ke nu e bota badoke wa ya honu wahanu olo holi. Dila wala uoma e nu ulirami me ya uye iwa ali. Ane sirao ahino. Na iwota maina no welo na hali. Niane bela. No dila wau wahanu olo holi. Dila wala abe nu omona manua ya huge. Nuo wa Kristo nu alauna wa ame ya husaiya nu baunai. Nuo sisiru ana ewa ye wota bado ewa Yesu Kristo. Yesu la nu e wota bado ga wa ine mani. Na Yesu alauna wa ame bida holi ini. E goro oro ialo o ye. Alo tauna diakona medikolo ya bumana. Ana alo tauna ba ana diakona ba ana medikolo. O bela kana ana ina loho. Yesu sakin gede tatalo ema ya huli ga hadila wa ale wani. Yesu la halo mani. Sakin wota maina. Yesu la ma wono ga me sakin ga me de delu bado e boni lori. Ewa o bado maina ko haida la launa hawa ian. A o balo na manu anu ala nu hana wa ali. Yaga ke Yesu lo moni. Emo ye wota maina. Na ye wota maina ke uoi. Uo bado ke nia egerebo. Ekaresia. Yesu Kristo uo maina halo. Yesu la nu abuli no moni. Dila nu buka uole. Ye wota bado e kuda amo Yesu Kristo nu o mana lohe. E wata maina bogale bawa ole. Ye o mune bogale bawa ole. Nuo la uoli o maina ko Yesu Kristo nu ahanu lohe. Nuo vela halua ni maina e. Nuo e alu boge vela halu ko ni Yesu mana hanu vela heo. Maina ke nuo e boge la uwe ayo. Ni ake nuo e gale di duma alu behiwa ayo. E nuo bado ha Yesu. Ake nuo wa ya hanu e hanu ke mala hoge. Nuo e wota bado ke wa dila wala nuo juwe monui. Ya boga ha mala halu o wa mala halu o dila wa u ha ye lohole ye. Nuo e wota bado ke wa bile ime ina ni aho goni. Nuo wa hua vela mala u hori. U oga nani ye hoye. Na maina ke Yesu waharo. Na yaro mo iro wai wai ni. Awa irogo nuaiwa. Nuaini yalumae wa ayo. Tira baie uba baita hanam baitai baitanam. Ekare sia no mauri wei te hau kamu. Aho yara me behonu uriru yawa. Aho era hemono ni Yesu oni. Yaga de he hi ho ta ane abe wano. Aho yaga mo e ui ore me ho dirawa vera hema. Dirawa ona aronu ho de he betoma. Aho dirawa onu wari. Ebe he onu wari goro ye ne baba ho. La o ho ye ne baba ho ware ne. Ye de he abo ekare sia ona yaro mai ore mo he dirawa oni mara. Waro yo wota maina le mo he miluki yari. Yabu yo so ina hero wata maina iya. Yabu o adale ho yahanu. Ahu ho ga ian. Dira wa ido inoni ya ni ro wale ina. Ahu ro wa yana mano u hage. Ye de no maina le mo ha be yo ai. No goada wa kare se wale ina ba. No goada ba na aga di bagane no oni ian.
Maina goro waro maina o waro baru o sei o baba o vela ha awa mohuli ro wa ini ni maina goro nuwe kare sega ona dirawanu la go na mu ina ve ini ya ide ga haro yo dirawa one o behe baro ha ya wa ide ga haro wa ha ba ga haro ro a ho nilimu ye de he kare se be o ba mu ina rom aha o vela ha na manu o ya baba tuma aha wa do ko na ma go dirawanu la behe ba ve na ya be de he kare se dirawa one guri guri ho ye de dirawa wa o haro ha wata bado ge vela hemo dirawa vela her manua nu ahu one ini dirawa la o ha maina ho nu onu yan nu bra ho ab maina ho ga ho wari ha nu mo yan e bado be wa e ra ha bra dirawa vela ye e wata e wala ve ja bu la haro la wani ya burman wa ha mu ye sai minu na mana ba ido su ya ma ba mu ine ve nu ye be ha be ta na go dirawa ho nu onu ruta ve yan ye de ho ye wa ta na go nu ha be dirawa one maina ve ni maina go nu sai minu yu ma hu one ro ini a hu sena ve la han manu ye nu ora ma hu one ro ayo go a hu ho la onu ta na go ho bura yan a hu nu e wota ba da go bono haru buta go ho yu yan dia bo ha ro ho ye nu la ba hu ri na ba ya maina ha go nu ara mo yo dirawa ini me ay dirawa ra o ye nu la o maina ve nu ini wa ga ho nu bira ve yan nu ro ho ga ho nu mo yan nu ho I mare ma ho ne ba ve ye dina be ra o ta na ho nu ne yan ni mai na ro nu ho di do ru mo dirawa ve ra ye nu ra o ta na ve ho ye ya na I be nu ra ye mo ho ye be ye nu ho ra ye mo ho ye be ye dina be wa dirawa ra o ha nu mo man ho nu ba ve na I ho ta ba da ga nu wa ho sisiru Yesu ama dirawa ha urawen mane marare ahora no ro huina ge anu aba dirawa no ro huya ve na ro haru be na hore na vera no ho biago mo ha vera ha dirawa ha wo ga sai ge wo ga we ni usa wa ye ba dirawa ba ba dirawa wari dirawa no aro no urei ino bide ugono ara uno ha dirawara ayo nu o wasa o moyori o benama dirawara sagge me tawara gamena ye moyo yone ha mahu o dubo benama ye honu yone ha yo mi ena o idu o yono benama yone ha yo e bora mane sagge te mara yone ha yo e be ha ware na benama iwa wa damu ara una yo barahura baruha mehura nama iwa eva ye de ho oi mare na ye de ho jabu oi mai na mo dirawara ya bu ni yo mai na benam adamu e abo ne hai ho dirawa eka mo yo na ai wata pada ke dirawani yo ne marha ye de sadanya nu wo ye mo ra atha na berena yaru mai yo dirawara itamu yo ka bu na ma amure mo yo ro hoi ba holu yo ye mo yo ro wata mai na kana dirawara ra obato mai na nu minama iro we ra mo yo nu ra obato mai na be nu o wale ina Adamu e abra wale ya babena yo ne iro mo yo sei no baba no wale no na u same me u ba ye me ine mena jabu ana mo yo u ba holi no wale na e hota mai na iro me hu adamu e wale na le nu ora ta na ve hu dirawara ha uriri re ho ma ye de ye nu uriri ye dirawara ha ma hu ya na me ma hu sibine ma dirawa sibio no awdia ga me ho yo swawa ya dirawa ma e magewara ata na beramone sibio no awdora ye ge ne atema ye ho yo ne ya dirawa ne ho da gama ye de ye dirawa no yo ne wa ma yo o ba ye ho ye de ye ra iru mena ye de subi ra wa no na wa ye ga ma ye wa wa o behine ye de ye dirawa ra ye ota mai na ge guda ga ono ye de horo me ma ya ro hore mar ho ye de ar sonai mai na uru na ye de ga wo de wa ye de wata maina dirawara o ma ari wata barga urua dirawara yo o ga be dahani na yo dirawa e wata barga guda ar wata barga on ye de hu no o wata ro ye de ra ta na dirawa on be ho dirawa wa ure dirawa o bada ma no arona dirawara no jo ma go no o ya ta na be dirawa no o bada ma ina
Dirawara uma. Nawa behego awa dirawa. Ye dehu nu uya taruha. Wo dewa me sagi dewa me dawara dewa. Dirawa unu orohoro titawa uatana baraho. Iwiwa dirawa unu wenho uri. Yede juhe mahi. Yede seya baba o juhe mahi no. Yeda hime ba anahu. E behi unu baraya babe tama beswa. Awa baineiwo. Awa bau asawaro u behiro. Iye behe bagudawa behe dekna bawa. Uone baore mana reko dege idahaniwa. Uoi noi. Dirawara u obadam ina ege mena. Jabo dirawa unu oba yeho. Jabo u oba berame bai yeho. Yeho dirawa umana ayon niho behe yeho yeso nu nahoga u anone ma. Yeso nu hariwa nonu ne. Yeso obaha sagi gediro anone. Yeso rahara unu taana ge behorge idabe oyano. Yeso rahanu e hota barge ra taana behorge ora guda oyano. Yeso raharo e ra taana behorge nu onisabena. Mamoi o mahu o e oba anakawa beho. Mamoi o bora makau oba marawe hore. Usana awa dirawa unu e bora havena. Nihage yeso rahiro oyano. Yeso raharo nu one e hota be oyano. Betere he marahero e hota barge ono. E hota barge o me o dirawa wa omune. Meri raho haru ete mo yeso betonama. Dirawa unu baba ha yeso. Nava yeso unu baba bao. Yeso raharo hinu gabe amuina vena. Egeba ne oru me homa yeso raha beidahurina. Egeba iyo waya me oru he waya yeso raha beidahurimo. E ne ho didibina gebe yeso raha be maina vemo. Jabu ye ha ka ho. Egeba ka thogo ina go yeso raha be maina vemo. Yarumasi ge yo e watabar ge yeso no arano waya. Jabu ye homa yeso wa dirawa unu hari. E bada usana o yeso ono uruta vena. E bada usa o haru e yone bawore. Jabu we raha na haru yeso ana ini. Vena irawa maju dasira ye uri watama ini nami irona. Jabu yeso gudawa ime haru au deiro. Yeso wan jabu damani. Yeho jabu na yeso abeha. Jabu we raha haru yeso wa maina. E hota bada gawa yeso ya arahuru. Ume mehu ageduwe hariye. Ageduwe hariye. Na o biratoa e yuhu mono. Au yeho ma yeso abere. Jabu yeso guda ai guda hariye. Yeso gamani wa bado maina. Yeso wa bahari barona. La taana we munu uga anoni wa o muare ina. Awara taana we munu ge uga anoni wa maina. La bahari na we munu ge uga mani. Yeso rahiro nu ra taana we hurge onisa we mani. Yeso raha nu mu mani. La taana we ma hu yero mara wena. Mamo ya wa baju monu wa maina bauna. Yeso wa baju monu wa maina. Mamo yo no awadwa wa baura wena ma ga ora ho mana. Yeso wanu wala taana we hurge no awaduge bura manu ge wa maina. Dirawa nirimu go ora ho berahena. E botama ina bora sedene unu yone wa ama ahu ye yumena. Teteni raha iyo abere nu me mehu nu ame munu. Jabu we raha mo yo bia iyo uri hen mani hor mahu anahari. Bia iyo anamunu ge uri nuna. Dirawa mahanu me ho manu yuhu ama yo bobo nu mu mani. Mamo yo bora makau dirawa baura ina. Dirawa raha yeso nu na mani. Yeso wa sadauro ugai me hiro mani. Ruwao kaueri deho yeso gamani. Yeso wa nuora taana we hurge we raha hiro mane mohora sagi gede banani. Yaba dirawa nu ode. Dirawa nu o babe yone ore nihane. Yaruma iwe yeso o gamu ne yene. Yeso arono aga horo o harono getwa. Awa eno bado niro mani. Ni abe mani. Oino yenu mone yebera. Nu bire me ina nu me mani. Yona na yeme wo ana na yene. Ino yo bideo. Walai den na itu ba e yo bola yesu mola me luwa udam luwa amusi de malaho. Luwa ayani wa kala fali. Aru ye de yesu tataulo ya. Yo ya bu yesu nu de wila auga yu eme. Yo ye ikoko ga de ikoko ha. Ya bu ye de tataulo ma ugama. Ye nu bada maina awodoha oroto ma ugama. Ye ga de ayo maina a ona o ye de belama. Yesu tataulo ma venio ni wa amena esolo ma ugama. Ye ga de yesu ga ya masagi ni ini numa. Ye ga de we na ilama. Ye ga de wota maina olwe me una uriarama.
Yaka nu mae wa maka Yesu dilawa nu warine. Yaka deu Yesu dia sepani Nikodemo Yesu nu mae na kudo mari glotuni ha. Ya me ro wa Yesu nena ulami ya nune. Yaka deu ya umari bar mae na udah iria mai ba. Yaka me yu me Yesu nu pa na uga yu ha. Yaka me abi Yesu nu ho ba ini me ini. Yaka deu sai de na itba me ni no uga ka ani me lo ha. Emena behila umari guda ama. Dilawanu anelura umari abeba. Dilawanu anelu ola ale uma. Payu ore ebani Yesu ani anam tatalu hele bawela heo. Ya anelu me malaho ko ibani uri lamina. Ege gede bau. Usana abela na hari ko ya una gahe. Kabina Yesu nelu ore una Yesu aga ini. Yesu ola mane me abe Yesu ya. Ya ruma Yesu nu wari maina. Tomasi yarma Yesu nelu eva yarma Yesu nelu ko baga ho na ba ye ho ya do Tomasi Yesu nu de buletu go ila buletu o iya do buletu kala agama Tomasi lama na Yesu nu wa aure nonu e bado nonu dilawa o Yesu ma Tomasi ana na ga na bi dahori dilawa ya ba baga ho ya ba mai thau ye mesisiru usana Yesu dilawanu ari lo mane uma. Obela na dilawanu awenu maina nu ka anu wan. Dilawa awenu maina le mo haru tu wa. E awenu la haru tayo ka abuna me ame anu. E Yesu nel woriyo una oruma una wala ka abuna oruma nelu ma ka ha. Una ka saginu ko inane wa e. Sala maina wota bade wale. E wota bade wala ka abu ota ne bela. Yanene la ota ne bela. Yanene Yesu abisisiru me. Niane Yesu ni oyenu mehe. Niane Yesu rinu nae. Dilawa itu mane Yesu gudao. Ai Yesu abidari ana Yesu onu maina. Dilawa anu wo uma gabinha baba stoa baano. Gabina Yesu na iwata na ulami sagim dahina. Gabina Yesu waruha bona oriwelu akadba. Gabina Yesu nu oni wa ame gabini bao. Gabina nu o maina me wata bareva. Yaga hama wo ulah Yesu abu wo dewa. Dilawanu anelu no idawe ha. Yana ka hama aru yoro Yesu abua. Abe yana ka hama Yesu iloma ka ha. Go ina yo. Yesu dilawao are iloma. Venio ila gora Yesu le ruolu bora. Wai aru hare te Yesu amara hare. Uru kono uburu iloma abu aru haru te ye hare. Dilawao mano mo dilawa no avenu ahilo ianane yaruma dilawa avenu ilo manuge nia Yesu la dilawa no avenu na manuge nia dilawa avenu wa Yesu no aru lohuga Yesu avenu la no yueme dilawa avenu la no yueine Yesu la haye mogo eba dilawa baguda sisilu dilawa avenu uriami yabu haru tite dilawa avenu Uriami haru tite iloma Yesu yema. Dilawa awenula nuo guda buna wema. Hawa arauna nuo ko stane wa ilo ya ite hawa arauna nuo ite ya mema. Dilawa awenua nuo yue mogo Yesu onu wa aru wota maina yede wa. Ane lekoti uoge yemo. Hawa yemo ko hawa dilawa wari. Dilawa onu buka uma. Dilawanu abe maina we mo Yesu onu we amu ina yehe. Yesu ugama go nu onu taana ha bewa. Ulu ye mana. Nu oramu uriami wa ini ya wani maina guri we wa ini ya sia wani maina. Nu urame sarade o sande o amaili ha ga ini. Mahawo ilo o bau. Dilawa wari awa bauna nu wa bauna. Dilawa wa amaida ilo manua nu wa ge. Awa umanu mo nawa dilawa onene. Dilawa nawa taana ne. Nawa oino yenu mo. Taana le mo yaka yewa je berahe. Yesu taana no gudao. Nia. Ade bano yewa dilawa awe nu haru ye jite ilo ini. Dilawa awe tomanu awa dilawa nu wari. Dilawa nu buka umanu mo na aibeya Yesu ilo iyanane. Iye biya me hai. Yesu ilo ga ya uo barama ina loi. Yesu onu arauno ame ya honu bua beha.
Dilawanu na hame menu ya hanu one wan. Ari ehu e wa menu o sayenu ore. Yesua ba anagawa onu. Yesua onu bado onu. Gabina uga anagawa ya hanu ba ano. Gabina ha dilawa reilo. Ari ewa sisilu meme maina. Dilawala umano mo e wata maina aruno neilore. Dilawala umane. Dilawala umano mo saginu wata maina e wata maina uono ge yere. Uo maina lekotika hanu uo ge yere. Baro gari wore yaga berai. Aula menu rohi ano gawa ululu ulame maina besiape monube. Aula me to baro ge dilawa ne maina le yana ga dilawa aha maina maiyan. Dilawala maina tawa maiyan. Yesla ugamen won taana guda ama. Yego Yesu one. Yesu awa eno bado awa aruana ulinu namo.